Чи бирӕ фӕцӕры, чи къаддӕр фӕцӕры. Ис ахӕм адӕм, кӕцы цъус фӕцардысты царды, фӕлӕ сын бирӕ бантыстис. Сӕ ном баззадис адӕмы хсӕн, сӕ ном рох нӕу. Фӕлӕ афтӕ дӕр вӕййы, ӕмӕ адӕймаг бирӕ фӕцӕры, фӕлӕ йӕ царды ницы саразы. Афтӕ иугъӕдон цард фӕкӕны ӕмӕ стӕй адӕмӕй дӕр ферох вӕййы. Вӕййы афтӕ дӕр цардӕй ӕвдисы ӕмӕ адӕймаг нӕуӕдзаз дӕр фӕцӕры. Фӕлӕ афтӕ хорз фӕцӕры, ӕмӕ йӕ адӕмӕн вӕййы цӕвиттойнаг адӕймаг. Йӕ куыстӕй дӕр вӕййы цӕвиттойнаг, йӕ архайдӕй вӕййы цӕвиттойнаг, куыд бинонты хицау, афтӕ вӕййы цӕвиттойнаг. Уымӕ алыварсонӕй дӕр у хорз адӕймаг. Мӕ хъуыдымӕ гӕсгӕ Гӕбӕраты Никъала хауы уыцы адӕммӕ, уыцы удгоймагмӕ. Уымӕн ӕмӕ Никъала фӕцарди 90 азы. Ӕмӕ 90 азы фӕцӕрай, уый гыццыл рӕстӕг нӕу. Фӕлӕ йӕ царды ахӕм хорз фӕд ныууагъта, ӕмӕ абон дӕр махӕн Никъала у цӕвиттойнаг адӕймаг. Значит, я выиграл, во-первых, то, что почувствовал ваше тепло. Это здорово. Здорово. И обо мне так много, много высоких слов говорили, преувеличенно, конечно, что, наверное, ме фсин ам кӕмдӕр залы бады мӕ мардгӕ фӕстӕмӕ хуыздӕр кӕсдзӕнис. Уымӕн ӕмӕ по русской пословице глаз народа, Божий глаз, майрани народа афтӕ зӕгъы, уӕд ма уымӕн дӕр цы гӕнӕн и. Она должна признать вот это. Честь. Я хочу еще раз подчеркнуть, что в таких случаях по адресу подобных мне говорится очень много преувеличенного. Наверное, так и положено. Так и положено. Преувеличенно. Единственное, в чем нет преувеличения, это то, что действительно мне 13 января исполнилось 80 лет. Это очень много, особенно с вашей молодежи, точки зрения. Вот с моей каланчи, моих, моей, с моей высоты 80 лет, мне это кажется не очень много. Мне часто кажется, что я продолжаю воспринимать мир так же, как и раньше. Я воспринимаю красоту. Арӕх ӕрымысынц адӕмы хсӕн дӕр йӕ кой арӕх вӕййы. Ӕз никуы фехъуыстон ӕмӕ Никъала йӕ хъуыды кӕд цӕуылдӕр разы нӕ уыдис, уӕддӕр-иу йӕ хъуыды уӕззау ныхасӕй загътаид. Фӕлмӕн ныхасӕй, хиуылхӕцгӕ. Никъала уыд кусӕг адӕймаг. Кусын тынг уарзта. Мӕ фӕндыд, домдта, цӕмӕй йӕ алыварс чи куыста, уыдон дӕр хъуамӕ кодтаиккой кусгӕ, фыдӕбон кодтаиккой, цӕмӕй сӕ царды исты фӕд ныууагътаиккой, сӕйраджыдӕр, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, зонады. Никъалаимӕ ӕз базонгӕ дӕн фӕндзӕм курсы куы ахуыр кодтон, уӕд. Никъала махӕн фарста абарстон грамматикӕ, ирон ӕмӕ уырыссаг абарстон грамматикӕ ӕмӕ дыууӕ ӕвзаджы дӕр цы грамматикон формӕтӕ уыди, цы категоритӕ уыди, уыдон кӕрӕдзийыл барста. Йӕ лекци афтӕ уагъта, ӕмӕ йӕм хъусынӕй не фсӕстыстӕм, ома фӕлмӕн ныхасӕй. Стӕй ӕгӕрыстӕмӕй анекдоттӕ дӕр кодта, юмор дӕр ӕм стыр юмор уыдис. Ӕмӕ-иу лекци куыд фӕци, уый зонгӕ дӕр ничи бакодта. Гӕбӕроты Никъалай фӕллӕдтӕ уыйбӕрц сты ирон ӕвзаджы, ирон ӕвзаджы историйы, мӕ уый тыххӕй ӕнӕхъӕн томтӕ ныффыссӕн ис. Зонадон ӕгъдауӕй иуыл хуыздӕр чи зоны ныртӕккӕ ирон ӕвзаг, уый у Никъала. Уый дыууӕ дзурын нӕ хъӕуы Цӕгаты дӕр, мах дӕр. Мӕ дипломон куыстӕн та йӕ къухдариуӕггӕнӕг уыди мӕрдты дзӕнӕты бадӕт Медойты Боболка Георгийы чызг. Ӕмӕ мын уый афтӕ бакодта, ӕз дӕр, дам, дын ӕххуыс кӕндзынӕн, фӕлӕ, дам, Гӕбӕраты Никъаламӕ куы бацӕуис. Ӕмӕ, дам, дын, зӕгъгӕ, уый куы ӕххуыс кӕн, уый, дам, уыцы фадыджы куыста фразеологистыл, зӕгъгӕ. Ӕмӕ, дам, дын ӕххуыс кӕндзӕнис. Ныццыдтӕн ӕм, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, загъд-иртасӕн институтмӕ. Стыр ӕххуыс мын бакодта Гӕбӕраты Никъала ацы куысты. Равзӕрстам лыстӕггай фразеологизмтӕ, ӕмӕ ӕз банысан кӕндзӕн иу ахӕм ахсджиаг хъуыды. Студентимӕ ахуыргӕнӕг куы куса, уӕд хъуамӕ ахуыргӕнӕг студенты цайдагъ кӕна зонадон куыстыл ӕмӕ йын амонгӕ дӕр кӕна методикон ӕгъдаумӕ гӕсгӕ, куыд хъуамӕ бакуса куыстыл, зонадон куыстыл. Адӕттӕ иуылдӕр лыстӕггай амыдта. Афтӕ нӕ зӕгъдзӕн, мӕ мӕн афтӕ дзырдта, мӕнӕ хай сараз. Нӕй. Фӕлӕ-иу йӕхӕдӕг хъуыды афтӕ загъта, ӕмӕ мӕ афтӕ уыцы фӕндагыл бафтыдта, мӕ ӕз мӕхӕдӕг ӕнкъарын дӕр райдыдтон. Иу рӕстӕджы гӕрзтӕ дӕр бакодта, цӕмӕй, дам, дын ӕнцондӕр уа фыссын дӕ дипломон куыст, уый тыххӕй, дам, иу цалдӕр дипломон куыст нӕй бакӕсын хъӕуы. Мӕ, дам, дын уӕд фенцондӕр уыдзӕнис. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, иу куыстӕн уыдис, нал ӕй хъуыды кӕнын, йӕ раздӕры студенттӕй йӕм йӕ кӕйдӕр куыст баззадис. Мӕм уыцы куыст радта. Хорз куыст уыди, базонгӕ дӕн уыцы куыстимӕ, стӕй уыцы куыстмӕ гӕсгӕ ӕз дӕр мӕ куыст рацарӕзтон, мӕ равӕрдтон. Херын дипломон куыстӕн йӕ рӕстӕг куы рцыди, цӕмӕй йӕ бахъахъхъӕдтаиккам. Джусойты Нафи, хевӕд сӕрдар уый уыди фӕлварӕнӕн, ӕмӕ дзуры фарст мӕм дӕтта Нафи. Херын, дам, ды лгъыстыты кой кӕныс, зӕгъгӕ, ӕмӕ, дам, куыд дам дӕм кӕсы, цавӕр лгъыстӕ, дам, ӕвзаг хъӕздыгдӕр кӕнынц ӕви, дам, куыд? Хенызов Анафья фырты зӕгъын, цавӕр лгъыстытӕ зӕгъын, арфӕтӕ дӕр нӕм и зӕгъын, лгъыстытӕ зӕгъын алыгъуызон дӕр сты. Ӕмӕ зӕгъын, хин ӕвзаг хъӕзныг кӕнынц мӕ хъуыдымӕ гӕсгӕ, фӕлӕ зӕгъын, адӕймагӕн дӕр рыст ӕрхӕссынц. Мӕ Нафи мемӕ разы нӕ уыдис. Ӕмӕ йын сты Никъала афтӕ бакодта, Бубулка Георгиевна афтӕ батъӕпп кодта къухӕй. Кӕс-ма дӕм мӕм ӕртӕккӕ, абон дӕр мӕ цӕстытыл уайынц. Нафи, хомӕ дам, херын дам дӕм Тыбылон гуымиры взагӕй куы бадзура, ӕмӕ дам дын гуымиры лгъыст куы зӕгъа, уӕд дам дӕ зӕрдӕмӕ фӕцӕудзӕнис. Нафи Григорьевич йӕхи фӕхъуынтъыз кодта, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, нӕ. Ахӕм мысинӕгтӕ бирӕ ис, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, фӕлӕ ацы мысинаг уыдис афтӕ фыццаг хатт Николаимӕ куы базонгӕ дӕн, ӕмӕ йын йӕ миддуне дӕр хӕдахуыр кӕнын райдыдтон, диссертаци фыссын куы райдыдтон, уӕд афтӕ бакодта, зӕгъгӕ, дӕ ныфс та мӕм хӕссыс. Мӕ ныфс афтӕ бакодта, зӕгъгӕ, хирын мӕ ныфс куыд хӕссын. Зӕгъын, иуӕй мӕ ныфс хӕссын, уымӕн ӕмӕ цыдӕр къахдзӕф сарӕзтон зонады. Мӕ дипломон куыст мын феххуыс ис, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, цӕмӕй зонадыл чысыл фӕхӕст уыдаид. Стӕй, зӕгъын, Симыны куы бацӕуай, уӕд хъуамӕ зӕгъын Симой. Уӕхӕдӕг арӕх ацы ӕмбисонд нӕ фӕдзурут. Хин мӕм фехъуыста, фехъуыста, ну ладно, так уж быть. Возьму я тебя вот это, к себе и буду я руководить твоей работой. С тем автор бакодта, я брошу вот тебя как собачонку в море, это, в воду, и ты будешь там барахтаться. А ныхасы арӕх алкӕмӕн дӕр дзырдта. Вам должно быть интересно приходить на такое мероприятие. Любопытно. Почему? Потому что каждый из вас должен думать. Человеку 80 лет надо посмотреть на него. Он еще в своем уме или нет. Потому что в моем возрасте здоровый ум сохранить до конца, это редко кому удается. И поэтому мы чаще всего можем встречаться с маразматиками, извините за выражение. Так вам должно быть это любопытно. Почему? Потому что это болезнь, болезнь, старение или жить долго, это вас тоже ожидает. И в данном случае, глядя на меня, можете утешать себя мыслью, что не так страшно жить до 80 лет. Никъала афтӕ бакодта, цӕй ма дам йӕ грамматикӕйы равзарӕм, уымӕн ӕмӕ дам ирон ӕвзаджы грамматикӕ бӕстонӕй лӕмбынӕг ахуыр нӕу. Ӕмӕ зӕгъын, цы тема равзарӕм? Ӕмӕ дам равзарӕм фӕрсдзырд. Фӕрсдзырд дам равзарӕм, уымӕн ӕмӕ дам мивдисӕгыл дӕр ис куыстытӕ. Уынӕты Герасӕн дзӕбӕх куыстытӕ ис мивдисӕгӕй. Ӕмӕ дам фӕрсдзырдыл та цъус куыстытӕ ис. Афтӕ дӕр зӕгъӕн ис, мӕ куыстытӕ нӕй. Ӕмӕ дам фӕрсдзырд райсӕм. Хин дзы сразы дӕн, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы. Кусын райдыдтон, бацамыдта мын йӕхӕдӕг куыддӕриддӕр куыстайы, хӕуц йӕхӕдӕг цы фӕндагыл рацыди, зонады хӕуцы фӕндагыл мӕ бафтыдта. Абон кӕд ӕз куыд специалист, ирон ӕвзаджы специалист, арӕх фӕзӕгъын, кӕд ирон ӕвзаджы фарстытӕй цавӕрдӕр фарстытӕ фидарӕй зонын, ӕмӕ цавӕрдӕр фарстытӕ мӕ хъуыды фидарӕй мӕ бон у зӕгъын, уӕд уый у Гӕбӕраты Никъалайы фӕрцы. Иу хатт гӕрыстӕмӕй куыстыл кусгӕйӕ, афтӕ уӕззау ныхас ныффыстон тексты, ӕмӕ мӕм хай ӕрба куы бахастон куыст, уӕд мын афтӕ дзуры, куыд уӕззау дӕм ныффыстай? Мӕ зӕгъын, куыд уӕззау ныффыстон? Вот прочитай, дам, как там ты написала. Мӕм ӕркаст, я говорю, а что, я говорю, вам не нравится, Николай Асонович? Мӕ афтӕ бакодта. Ты, говорит, так это резко написала, ӕмӕ Багаты Никъалайы хъуыдыйы ныхмӕ ныффыстон. Багаты Никъала кӕмдӕр афтӕ дзуры йӕ грамматикӕйы, зӕгъгӕ, фӕрст тынг у, зӕгъгӕ, уӕлахизон бӕрцы форма ӕвдисӕг фӕрсдзырдтӕ. Ӕмӕ та у фӕтыхджындӕргонд форма. Ӕмӕ ауцы хъуыды куыддӕр афтӕ гуымирӕй загътон, мӕм ахӕм хъыг фӕкастис, зӕгъгӕ, уый раст нӕу, зӕгъгӕ, Багаты Никъала раст нӕу, ӕмӕ йӕм хъыг фӕкаст. Ма афтӕ бакодта, ты дам никто. Я говорю, в смысле? Я говорю, как я говорю, никто? Ты, говорит, еще в науке столько не сделала, и, говорит, ничего пока не знаешь в науке, и ты как можешь писать вот так резко против Багаева? Ма дӕ зӕгъын куыд ныффыстай, стӕй хъыгдӕр мӕ фӕкасти раст зӕгъгӕ. Стӕй йӕхӕдӕг афтӕ кодта. Ӕз-иу ӕм текст бахастон, ӕмӕ-иу текст уый сраст кодта. Йӕ хъуыдытӕ-иу ныффыста, мӕ бынӕй ныффыста тексты бын. Мӕнӕ йӕ афтӕ дӕ хъуыды равдисдзынӕ, радӕтдзынӕ. Ӕмӕ хӕуцы хъуыды дӕр афтӕ сраст кодта, мӕ мын ныффыста афтӕ, Ирын амӕй фӕстӕмӕ афтӕ уӕззаугай фысдзынӕ. Ӕмӕ хӕуцы хъуыды мӕнӕн абон дӕр мӕ хъуыды ис Николайы хъуыды, ӕмӕ абон ӕз исты куы фыссын мӕ куыстыты, куыстыты фӕдыл, уӕд арӕх уыцы ныхас мӕ хъуыдыйы вӕййы Николайы хъуыды. Ӕгӕрыстӕмӕй иу хатт дӕр афтӕ бакодта, искуыдӕм мӕм мӕ ныхӕстӕ рымысджынӕ, мӕ дам-иу сӕ ма ферох кӕн. Уый та цӕй тыххӕй афтӕ загъта? Уый та загъта, мӕ цавӕрдӕр дзырды тыххӕй ныхас кодтам ӕмӕ афтӕ бакодта, зӕгъгӕ, дӕуӕн, дам, дӕ бон у мӕ дзырдӕй адӕймаджы ныхасӕй нӕмгӕ дӕр фӕкӕнай ӕмӕ рӕвдаугӕ дӕр бакӕнай. Арӕх фӕзӕгъын ацы исчи мӕ Никъала тыххӕй куы фӕфӕрсы, уӕд ӕй арӕх рымысын. Ӕмӕ, дам, дзырдтӕ, дзырд у куыд мӕнӕ мӕнӕу, да? Ӕмӕ мӕнӕу рыссыс куырой, афтӕ йӕ ӕмбарын кодта. Куыройы стӕй йын цы ми бакӕныс, фарст дӕм дӕтта, цы дам цы ми бакӕндзынӕ? Зӕгъын, ссады куыройӕ куы рыссай, уӕд зӕгъын, ссад уыдзӕнис, уыдзӕн, цы уыдзӕнис. Уый дам хорз у, дарддӕр дам цы уыдзӕнис. Стӕй зӕгъын, балуарынч. Ӕмӕ дам ӕй куы балуарынц, уӕд дам сасиры бын цы баззайы, Хеныс хъуыдытӕ ныгъуылдтӕ, зӕгъын, сасиры бын цы баззайы. Мӕнӕ, зӕгъын, чи нӕ фӕбӕззайы, уыдон сты цъӕмӕлтӕ. Мадам, дзырд дӕр афтӕ у, ӕвзагӕн йӕ дзырд. Мадам-иу дӕ ныхасы, дӕ хъуыдыйы спайда кӕ ахӕм дзырдтӕ де взаджы, цӕмӕй дын хорз дзырдтӕ уой, фӕлмӕн дзырдтӕ дын уой, ӕмӕ дам-иу гуымиры дзырдтӕ, цъӕмӕл дзырдтӕ аппар. Раст загъта Никъала, абон уыцы хъуыдытӕ алыхатт дӕр мӕ хъуыдыйы вӕййынц, ӕмӕ цалынмӕ ӕз исты фӕзӕгъын мӕ хъуыдытӕй, уӕдмӕ сӕ ссӕдз хатты балуарын, мӕ сӕ ссӕдз хатты стӕй хорзӕй рахицӕн кӕнын, мӕ стӕй фӕзӕгъын. Ӕз мӕ ныхасӕй никӕй фӕхъыг кӕндзынӕн. Раст Никъала раст хъуыдытӕ йын уыди. Мӕ ма йын афтӕ йӕ цардмӕ куы ркӕса, уӕд йӕхӕдӕг дӕр йӕ ныхасӕй никӕй хъыг кодта. Фӕлмӕн ныхас, рӕвдаугӕ ныхас. Мах нӕ мыггӕгты фыццаг зӕгъӕм афтӕ: Багаты Никъала, Кодзырты Таймураз. Фӕлӕ Беджызаты Чермены мӕсгуытӕ дзурынц ирон ахӕм ныхӕстӕй фыст. Зӕронд лӕг. Басидтис. Кодзырон, кӕс-ма, Кодзыртӕ нӕ, фӕлӕ Кодзырты лӕппу дӕр нӕ, фӕлӕ Кодзырон, дӕ кард айс ӕмӕ йӕ фӕрнӕй фӕдар. Ныртӕккӕ ныхас ууыл цӕуы. Кӕмдӕр быцӕутӕ дӕр рауайы. Куыд фыссӕм нӕ мыггӕгтӕ? Кодзырты Таймураз ӕви Кодзырон Таймураз? Никъала уыд хорз ахуыргонд. Никъалайӕн стыр аргъ кодта Абайты Васо. Никъала йӕ диссертаци куы бахъахъхъӕдта, фразеологисты тыххӕй бахъахъхъӕдта йӕ диссертаци, Калачы ахуыр кодта, аспирантурӕмӕ бацыди Калачы ӕмӕ йӕ диссертаци куы бахъахъхъӕдта, абарстон абарст фразеологисттӕ систа ирон ӕвзаджы ӕмӕ сӕ абарста уырыссаг ӕвзаджы фразеологисттимӕ, сӕ эквиваленттӕ сын агуырдта. Ӕмӕ стыр куыст бакодта уыцы ран Гӕбӕраты Никъала, стӕй йӕ куыст адарддӕр кодта йӕ къухдарӕг Ахвледиани кӕд нӕ рӕдийын Георгий Сариданы фырт уыдис, ӕмӕ йын уый загъта, зӕгъгӕ, цӕмӕй дӕ куыст дарддӕр акӕна ирон ӕвзаджы тыххӕй. Фӕлӕ йын кӕмдӕр афтӕ банысан кодта, зӕгъгӕ, ды дӕ уырыссаг специалистмӕ хъуамӕ дӕ куыст акӕнай уырыссаг ӕвзаджы фӕдыл. Фӕлӕ, ӕвӕццӕгӕн, Хуыцау курдиат куы радты, уӕд ӕй алыварсонӕй радты. Ӕмӕ Никъалайӕн ирон ӕвзагмӕ, мадӕлон ӕвзагмӕ уыдис цавӕрдӕр, цавӕрдӕр, куыд ӕй зӕгъон, хорзӕй ӕнкъардта, хорзӕй ӕмбӕрста. Йӕхӕдӕг йӕ дзырдта, ӕз, дам, гуырдзиаг скъола фӕдӕн. Фӕлӕ афтӕ йӕ мадӕлон ӕвзагыл ӕнувыд уыдис, мӕ уарзта, мӕ ӕнкъардта. Ӕмӕ дарддӕр дӕр йӕ куыстытӕ иуылдӕр уыдысты йӕ мадӕлон ӕвзагыл. Ахвледиани куы базонгӕ и Никъалайӕн йӕ ирон ӕвзаджы фӕдыл цы куыстытӕ ныффыста, уыдонимӕ, уӕд йӕхӕдӕг дӕр дисы бахаудта, кӕмдӕр йӕ фыстӕджытӕ фыст уыдысты. Ӕмӕ йӕхӕдӕг Никъалайӕн загъта, зӕгъгӕ, ӕрмӕст хорз уырыссаг ӕвзаджы специалист нӕ дӕ, фӕлӕ ма мадӕлон ӕвзаджы специалист дӕ. Ну, один любит, например, вернее, испытывает радость в ожидании выпивки, другой богатого застолья, третий ну, выпить, например, чашечку вкусного кофе, или ждет его какая-то интересная книга, или почитает стихи интересные, или сыграет музыку, или же послушает музыку любимую. Радостей очень много. И чем больше их в жизни человека, тем эта жизнь стоит большего. Если у человека много радостей в жизни, то этому человеку стоит жить. Вот когда я пишу пародии, мне это нравится, мне весело, я отвлекаюсь, я развлекаюсь, я отдыхаю. Да. Я когда иду на занятия, я ожидаю хорошую группу, тоже интересно, тоже радостно. Вот когда я иду по улице, я встречаю людей, и они обдают меня своим теплом. Это очень важно. И то, что вот мои коллеги, это ректорат, кафедры, деканаты, что ко мне так тепло относятся, это для меня очень дорого. И я благодарен судьбе, что меня окружают здесь, в университете, люди, от которых я чувствую тепло. Без тепла жить невозможно. Васо Николай докторӕн диссертацийӕн стыр аргъ скодта. Ӕгӕрыстӕмӕй мӕ къухмӕ бафтыдысты, иухатт мын сӕ Никъала уынын кодта, Васо Никъаламӕ цы фыстӕджытӕ фыста, уыдон. Афтӕ-иу рӕстӕгӕй-рӕстӕгмӕ йын иу цымыдисон фарстытӕй куы фӕндыди зӕгъыны, уӕд уӕд-иу мын сӕвдыста. Ӕмӕ иу рӕстӕджы мын афтӕ бакодта, ӕртӕккӕ, дам, дын ӕз фенын кӕндзӕн, Васо, дам, мӕм цы фыстӕг ӕрырвыста, уый. Ӕмӕ йӕ ӕркаст ӕмӕ Васо афтӕ фыссы. Йӕ авторефератӕм куы ӕрвыста Никъала, уӕд ын афтӕ ахӕм хъуыдытӕ ныффыста: Получил ваш автореферат, с огромным удовольствием прочитал. И я уверен, что вы успешно защитите вашу диссертацию, ваш Васо Абаев. Ӕмӕ кӕсут-ма, Васо Николайӕн стыр аргъ кӕй кодта, уый дзурӕг у уымӕй дӕр, ӕмӕ йыл афтӕ кӕй ныффыста Ваш Васо Абаев. Васойӕн, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, йӕ бон уыди мӕ ныффыстаид Васо Абаев. Мӕ ул йӕ хъуыды загътаид нӕ, фӕлӕ уый дӕр ууыл дзурӕг уыди, дзурӕг у, стыр аргъ ын кӕй кодта Абайты Васо Никъалайы куыд стыр ахуыргонд, афтӕ. Гӕбӕраты Никъалайӕн ацы куысты тыххӕй стыр аргъ скодтой куыд ирон ахуыргӕндтӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, афтӕ уырыссаг ахуыргӕндтӕ дӕр. Уыдоны хсӕн уыдысты Ахвледиани Георгий Сариданы фырт, Ленинграды университеты профессор, ӕвзагиртасӕг, тӕлмацгӕнӕг Михаил Иваны фырт Стеблин Каменский, афтӕ ма Андроникашвили Мзия Константины чызг стыр аргъ ын скодта Исаты Мӕхӕмӕг дӕр ацы стыр куысты. Николайӕн йе стырдӕр куыстытыл, ӕвӕццӕгӕн, банымайӕн ис дзырдуат. Ӕмбарынгӕнӕн дзырдуат. Ацы ӕмбарынгӕнӕн дзырдуатыл, ирон ӕвзаджы ӕмбарынгӕнӕн дзырдуатыл йӕ зӕрдӕ тынг рыстис. Ӕгӕрыстӕмӕй ӕртыккаг том куы фӕуд кодта редакцигонд, уӕд афтӕ цин кодта, куыд сывӕллон. Дзырд хай раиртӕста, ныффыста йыл. Мӕ мӕм телефон ӕрбадзырдта ӕмӕ мын афтӕ дзуры, афтӕ ӕввахс цардыстӕм кӕрӕдзимӕ. Ӕмӕ там забеги, дам, Ингочка, забеги. Я, говорит, вот написал о слове «хай» 5-6 страниц. Ӕмӕ, дам, фондз-ӕхсӕз фарсы куыд хъуамӕ ныффыссон, ӕртӕ дамгъӕйттӕ мӕ, дам, нӕу, ӕмӕ, дам, ӕз ӕхсӕз фарсы ныффыстон, афтӕ цин кодта, афтӕ. Куыд мӕнӕ ныййарӕг йӕ сывӕллоныл ауды, афтӕ Никъала дӕр алы ирон дзырдыл дӕр афтӕ аудыдта. Никъалайӕн кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, йӕ зонадон куыстытӕ алыварсон сты. Николайӕн ис инверсион дзырдуат. Никола ӕрӕмбырд кодта ирон ӕмбисӕндтӕ. Ӕгӕрыстӕмӕй телеуынынады иу рӕстӕджы уагъта ралӕвӕрд афтӕ цӕмӕн дзурӕм, уый цымыдисон ралӕвӕрд уыдис ӕмӕ-иу дзырдтӕ афтӕ дзӕбӕх иртӕста ӕмӕ ӕмӕ-иу сӕ хӕлдта мӕнӕ куыд къуыбылой, афтӕ. Ӕмӕ-иу сӕ адӕм хъусынӕй не фсӕстысты. Йӕ сӕйрагдӕр ме стырдӕр куыст у ирон ӕвзаджы ӕмбарынгӕнӕн дзырдуат. Ирон адӕм ӕнӕхъӕн Кавказы адӕймӕгтӕй хӕлхуызӕн ӕмбарынгӕнӕг дзырдуат бахъидтӕмӕ никӕмӕ ис. Мӕ хауи иууылдӕр уыди Гӕбӕраты Никъалайы уӕхсты лӕвӕрд. Фыццаг бонӕй фӕстӕмӕ. Мӕ уый тынг зын аразӕн уыди. Уымӕн ӕмӕ махмӕ фӕлтӕрджын алы хъуыддаг нӕ уыдис. Махмӕ уыцы адӕмимӕ иууылдӕр нӕ сӕс дардтам уырыссаг ӕмбарынгӕнӕн дзырдуатмӕ. Тынгдӕр далы дзырдуатмӕ. Дарддӕр. Фӕлӕ Никъала Махановтӕ. Уырыссаг зӕрдуат зӕрдуат у, фӕлӕ сӕйрагдӕр мах хъуамӕ бакусӕм ирон ӕвзаджы хъӕздыгдзинадыл. Мӕ рагӕй кусӕг уыцы хъуыддагыл Никъала йӕ хистӕр у афтӕмӕй. Никъала уыцы зӕрдуатӕн йӕ сӕйраг редактор. Ӕрмӕст сӕйраг редактор нӕ, фӕлӕ ма у фыццаг томы редактор дӕр. Николайӕн гӕрыстӕмӕй рацыди чиныг «История становления астинской лингвистической терминологии». Уый дӕр стыр куыстыл нымад цӕуы. Ирон ӕмӕ иумиаг ӕвзагзонынады цыбыр бӕрӕгуат дӕр сарӕзта. Николайӕн ӕз афтӕ зӕгъдзынӕн, ӕмӕ мын алыварсонӕй йӕхи кӕм раргом кодта, куыд курдиатджын адӕймаг, афтӕ сты йӕ пародитӕ. Йӕхицӕн дӕр уыдис ӕхсызгон, куыд хорз ын цӕры. Иу хатт гӕрӕцтӕм афтӕ ӕрбакодта, кӕцытӕ мӕ афтӕ, я там поражаюсь, это, говорит, я сам написал. Авторефераттӕ куыд цӕттӕ кодта Гаситы Наталиимӕ. Фӕтыхстыстӕм ӕхцайы фӕрӕзтыл ӕмӕ кӕрӕдзимӕ ныхас кӕнӕм. Мӕ хай бамбӕрста, Николай бамбӕрста, зӕгъгӕ, цӕуылдӕр тыхсынц ацы чызджытӕ. Ӕмӕ нал фарста, цӕуылдӕр дӕм тыхсут? Зӕгъ, нӕй, нӕй, Николай Васильевич. Ой, ӕз дам ӕй нӕ уынын, уӕртӕ цӕуылдӕр тыхсут. Стӕй йӕ бамбарын кодтам. Ӕмӕ хӕуцы бонӕн ӕрбахастой чызджытӕ йӕ мызд. Мӕн афтӕ бакодта, ӕз дӕу мын ратдзынӕн мӕ мызд, мӕ дам стихом нӕ уыдзыстӕм, цы дам мын сӕ ратдзыстут. Уый, ӕвӕццӕгӕн, алчидӕр нӕ загъд нӕ зӕгъдзӕнис, нӕ. Иу рӕстӕджы куыстыл кусгӕ нӕ. Куы куыстам, уӕд ӕм ӕз фарст радтон. Ӕмӕ мын афтӕ бакодта: Знаешь, Ингочка, а я сегодня не могу тебе ответить. Давай, когда ты в следующий раз придешь, я тебе отвечу, я подготовлюсь. Уӕд Игорь фӕстӕ куы рбацыдис, уӕд афтӕ бакодта: А ты знаешь, я не могу тебе ответить. Я говорю, как, Николай Ясонович? Я говорю, не может, я говорю, быть. А ты думаешь, я все знаю? Я тоже все не знаю. Давай вместе подумаем, и мы вместе к одному мнению придем. Чи дын зӕгъдзӕнис ныртӕккӕ афтӕ? Стӕм хатт вӕййы афтӕ, ӕмӕ иу адӕймаджы вӕййы курдиат дӕр, иу адӕймаг вӕййы адӕймаг дӕр, иу адӕймаг вӕййы хорз ахуыргонд дӕр. Николамӕ хӕцы ӕртӕ миниуӕджы уыдысты. Хъыгагӕн, Никола нӕ фарсмӕ нал ис, фӕлӕ мӕнмӕ афтӕ кӕсы, ӕмӕ йӕ ахуыргӕнинӕгтӕ, йӕ студенттӕ, йӕ коллегӕтӕ Николай алы хатт дӕр хъуыды кӕнджысты мӕ мысдзысты.